Shalom ras mejuah-juah man bandu kam kerina Saitun GBKP Cisalak, bage pe kerina Saitun i belang-belang GBKP enda i ja pe kam ringan. Meriah ukurta, malem ateta. I ja ibereken Tuhan man banta kesehaten, keriahen ukur, lako banci kita ikut muat bagin i bas PA Saitunta i bas minggu enda. E maka i bas kemalemen ate ras keriahen ukurta enda, tentuna pesikap lebe ukurta lako banci reh kita ndahi Tuhan arah pertotonta, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan. Minggu enda banci denga ka kami iatanken Kam lako banci ikut i bas PA Saitun kami. E maka ertoto kami ras erpengarapen nandangi Kam. Kata Dibata si jadi renungen i bas PA Saitun enda, Kam tetap si nemani kami, mbereken hikmat, pengertin ras kengasupen bage pe keriahen ukur man kerina Saitun i tengah-tengah GBKP enda. E maka Tuhan, pesikap Kam kami, bereken Kam hikmat, pengertin ras kiningasupen i bas ndalanken sura-suraNdu i bas kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus Yesus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen i bas PA Saitunta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Titus pasal 2, ibenaken ayat 1 seh ku bas ayat 5, enda iogeken kami man bandu kerina. Bagenda katana. Pengajaren si tuhu-tuhu. Tapi kam, ajarkenlah si sentudu ras pengajaren si payo. Katakenlah man dilaki si enggo metua gelah jore min ukurna, mehuli lagu langkahna, dingen ngasup min engkuasai dirina, bage pe gelah tuhu-tuhu sehat kinitekenna, erkeleng ate dingen megenggeng. Bage pe kataken man diberu-diberu si enggo metua gelah bersih lagu langkahna. Bagi arusna, la banci ia ncekuraki kalak si deban, bage pe la banci nagih minem anggur. Ia harus ngajarken si mehuli. Ngajari diberu si nguda denga gelah keleng atena perbulangenna ras anak-anakna. Gelah ngasup ia engkuasai dirina dingen nggeluh badia. Gelah beluh ia ngaturken jabuna dingen jadi ndehara si patuh man perbulangenna. Gelah alu bage ise pe la ncekuraki berita si rehna i bas Dibata nari. Cibarendam kata Dibata si jadi bahan PA Saitunta i bas minggu enda. Salam sehat, salam sukacita si rehna i bas Tuhan nari nemani kam kerina ras mereken kemalemen ate man banta. Meriah ukurta Saitun kerina, minggu enda lit denga kesempaten bereken Tuhan man banta ikut kita ngorati kata Dibata. Enda kesangapen kal i adep-adepen Tuhan. E maka, sada hal pe ikataken kami man bandu kerina Saitun. Tetap kam semangat, amin pe tetap denga kita beribadah i rumah nari, PA i bas inganta sekalak-sekalak nari, la engkurangi semangat kerina Saitun-Saitun si kelengi Tuhan. Lako banci ncidahken si terbaik i bas kerina kegeluhenta i adep-adepen Tuhan. E maka arah kata Dibata enda, tentuna si jadi tema i bas minggu enda emkapen, kalak si metua jadi usihen. Alu litna kita ngorati kata Dibata enda, tujunna man kerina Saitun si ikelengi kami i bas Tuhan. Gelahna i bas umur si enggo lanjut enda, banci kam kerina Saitun jadi usihen man anak seh ku bas kempundu. Janah banci kam kerina Saitun kami jadi penggurun kami, jadi usihen kami i bas kami ndalani kerina perdalanen kegeluhen kami. E maka i bas paksa enda, sada hal si ikataken Paulus man Titus, emkapen sada nasehat si ipersingeti man Titus emkapen, i Pulau Kreta. Kondisi kalak si tading i je emkapen cukup-cukup la ngena ate Dibata. Cukup-cukup jahat perbahanenna. Perbahanen si jahat si icidahken perpulungen e teridah i bas biak perguak, la enda tutus erdahin, bahkan enda ate-atena saja ndalanken kerina kegeluhenna. Jadi perbahanen-perbahanen si jahat e la ate Dibata enda iteruskenna i bas kegeluhenna. E maka Paulus i jenda menasehatken man Titus. Ngidah kai si terjadi i bas perpulungen e, e maka Paulus i jenda ngajari Titus. Perlu kal kepeken enda mbereken sada teknik pengajaren man kerina ntah pe i bas kerina golongen-golongen usia si lit i je. Salah sadana emkapen golongen usia man kerina dilaki si enggo metua, bage pe man kerina diberu si enggo metua. Kai tujunna enda maka man kalak si enggo lanjut umurna ibereken nasehat enda ntah pe persinget erkelang-kelangken Titus i Pulau Kreta? Erkite-kiteken enda si idah, ya. Berita Alkitab, baik Perjanjin Lama ras Perjanjin Baru, itulis i bas konteks budaya Israel ntah pe kalak Jahudi betul-betul menghargai senioritas. Seh maka i bas menghargai senioritas enda, intina kal ikataken man Titus i jenda, ntah pe Titus ngajarken kalak Kreta enda kari, gelah namin si nguda harus menghargai kalak si tuan asangken ia. Adi uga pe kalak si enggo metua enda nge si harus jadi pola anuten, la banci lang ipersingeti ka nge enda kalak si enggo metua. Adi usih anak kempundu generasindu kam, la banci lang cidahkenlah usihen si mehuli. I bas ncidahken si mehuli si jadi usihen seh ku anak kempu enda, ikataken Paulus man Titus enda, e maka bagendalah bandu. Si pertama kal isi surat Paulus man Titus enda emkapen, dilaki si enggo metua harus mereken teladan. Artina i jenda, dilaki si enggo metua berarti ia memfungsiken dirina sebagai bapa i bas jabu. Sebagai imam, sebagai hal si banci iikuti, iteladani lagu langkahna, perukurenna man seisi jabuna. E maka ikataken Titus, erkelang-kelangken panduan i bas Paulus nari man kalak Kreta, "Usihlah uga Kristus. Ia rela ngasamken kesahna demi engkelengi perpulungen." Bage ka pe sekalak bapa i bas jabu. Kam pe harus enda cidahkenndu kekelengenndu si mbelin, mbabai seisi jabundu. I bas mbabai seisi jabu enda, tentuna perlu i jenda nasehat, tegoran, usihen kegeluhen si man ikuten anak jabu e seh ku kempu e kerinana. E maka erkite-kiteken si e me, si peduaken pe tole ikataken nandangi diberu si enggo metua. Biasana i bas tradisi kalak Jahudi, diberu ntah pe nande ntah pe ndehara i bas jabu, pada umumna buen enda tading i rumah. Adi i rumah ia kai kin kapndu si harus lakokenna? Melala si harus lakokenna. Ngajari anak-anakna kerna perbahanen si mehuli, ngajari anak-anakna kerna pengerana si mehuli, ngajari anakna kerna perukuren si mehuli ras si debanna. Melala banci enda iajari rikutken perbahanen, pengerana, enda banci jadi usihen sekalak nande, gelah kegeluhenna payo i adep-adepen jabuna. E maka sekalak nande ntah pe sekalak diberu si enggo metua ikataken i jenda, adi ia tading i rumah, ula sempat kesempaten si tading rumah e ipakekenna lako banci encekuraki kalak si deban, ntah pe ngukurken si la perlu enda iukuri ras pe idalinken. Tapi justru ketika dia berada di rumah, ajarkenlah diberu-diberu si nguda denga, gelah ia pe keleng atena perbulangen ras anakna, keleng atena menjaga perjalanen jabuna. Ras pe diberu si enggo metua e tetap ncidahken uga kepatuhenna man perbulangenna. Jadi arah persinget si ibereken Titus man kalak Kreta enda Paling tidak enda tujunna emkapen dimulai pendidikan yang utama dan yang pertama itu iterapken i bas jabu lebe. Sebab i bas jabu e me segala pendidikan kebaiken si banci enda iterapken alu payo. Engkai maka bage? Sebab adi ikataken i bas jabu e, berarti sada ras si debanna enggo lit pemahamen, pengenalan yang baik akan sifat-sifat karakter si terjadi bas lingkungan jabu. Artina enda i bas pengenalen si payo i bas jabu e erbahanca pengajaren e semakin tepat guna ras tepat sasaran ipeseh nandangi kerina anak-anak seh ku bas kempuna pe. Adi kalak luar min ndai akapndu ipake ngajarken i bas jabu e mungkin langa pas dingen langa tepat teknikna. Tapi orang yang dekat dengan dia, orang tuana banci enda mbereken usihen man generasina, pasti enda lebih melekat ras lebih ialoken kalak si man ajaren e. E maka i jenda, gelah ula terjadi perbahanen si la payo ilakoken orang tua, turun ka enda ku bas generasina, ula min berkelanjuten si la payo e. Ate Paulus erkelang-kelangken Titus nandangi kalak Kreta enda. Jadi ipersingeti me kerina enda gelah teridah ntah pe engkurangi perbahanen si jahat e, janah banci enda orang tua ntah pe dilaki si enggo metua, diberu si enggo metua, banci jadi pola anuten, banci jadi usihen si payo, lako banci mpetandaken kehadiren Dibata i tengah-tengah kegeluhenna kerinana. E maka erpalasken kata enda man banta kita kerina, man bandu Saitun kami. Kalak si metua jadi usihen nina ndai temanta. E maka uga maka kita banci jadi usihen? Tentuna, lit pemahamenta si mbages tentang dirita bage pe tentang uga enda erkiniteken nandangi Dibata. Si e kerina pemahamen ras pengangkanta enda si cidahken jadi pola anuten si banci iusih, si nursurta kita kerina. Jadi alu bage, tentuna i bas umur si enggo bertambah si litna i bas kam, kam enda tetap betul-betul ihargai ras pe banci iikutken, rikutken kai si ibahanndu ras kai si iajarkenndu. Bage malemna ate anak kempundu, bage malemna ate generasindu, lako banci nginget kam, menghargai kam selaku orang tua si enggo melala kal berjasa, lako banci membentuk si mehuli nandangi karakter bage pe spiritualitas anak i adep-adepen Dibata. Alu kata enda lit penungkunenna dua arah diskusinta. Si pemena nina, lit nge si gejap gunana rusur kita ngikuti PA Saitun enda, guna kiniulin i bas jabunta bage pe i bas njagai ntah pe mperdiateken kinirsadan i bas jabu anak-anakta? Pasti lit jawabenta. Engkai maka enda lit si kataken erkite-kiteken kata si peseh kita man anak-anakta kerinana? Tentuna kai si ialokenna i bas kita enda turunkenna kang ku anak-anakna. Seh maka paling tidak i bas perdalinen kegeluhen jabu-jabu anak-anakta kerina, guna ngelakoken si la payo e, sebab si persingeti rusur, enggo rukur ia, lako banci dilakukan apa tidak. Artina, enggo lit bas ia remna guna banci tidak terikut dengan arus ketidakbaikan yang harus dia jalankan. Seh maka keleng atena jabuna, banci manfaatkenna ulih pencarinna alu payo, ingetna Dibata, keleng ras hargaina orang tua i tengah-tengah jabu. E pasti lit dampakna ku bas anak-anakta kerina. Ras pe kinirsadan i tengah-tengah keluarga e ras jabuna pe tetap teriket erkite-kiteken uga kita ersada ras Dibata, bagem kinata si gejapken kita i bas jabuta kerina. Si peduaken, kai nge ndia si bahan gelah perentah i bas GBKP enda, gelah cikurak e banci min ngadi? Sebab si idah i bas perpulungen PJJ mbur. Ia erkiniteken kerina anggota, tapi mesera muat arih ersada. Perentah si ibahan bas GBKP enda, emkapen tetap palasna perentah Dibata. Sebab Titus pe ndai iajari Paulus, "Bahanlah usihen man kalak si metua ras dilaki si enggo metua ras diberu si enggo metua, gelah palas usihenna emkapen Kristus Yesus." Kita pe bentuk pengajaren si uga nge enda perentah si bahan bas GBKP enda. Babailah tetap alu pengajaren ras sistem pengajaren si ibereken man warga GBKP, gelah banci muat arih ersada, ntah pe mpedauh biak-biak si la payo e, jadi sada perayaken erkiteken malang kita man Tuhan. Langa gia genduari, tapi tetap jadi perayaken. Sebab dahndu nangtangi kekurangen si enggo melekat sedekah enda. Tidak gampang, tapi pasti bisa i adep-adepen Tuhan. Adi radu ras kal kita kerina, tetap banci kam orang tua kami, ras kami pe lit si man usihen kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Gambar Dibata e teridah arah perbahanenndu. Tentuna, sinursurndu pe kerina, kami kerina anak-anakndu. Tetap malem ate kami, ras kiniteken e pe tetap terjaga, ras pe ibuktiken kami ras icidahken kami i bas perbahanen ras lagu langkah kegeluhen kami. Malem atendu kerina orang tua kami, iban Dibata kam si jadi usihen kami. Malem ka ate kami kerina anak-anakndu, lit si man usihen kami bereken Dibata. Selamat er-PA man bandu kerina Saitun, tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami Tuhan, i bas minggu enda, banci kami ngikuti PA Saitun enda erbahanca tambah semangat kami, tambah keriahen ukur Saitun e kerina. Reh gedangna usia si bereken Kam, Tuhan, reh malemna atena nggeluh ras Kam. Sebab pasu-pasundu simpar nandangi kalak si patuh tetap nandangi perentah ras kuasandu, si tetap ngarak-ngarak kerina geluhna. Pasu-pasu enda, Tuhan, gelah banci jadi ulu keriahen ras kemalemen ate i bas kerina kegeluhen kami, terlebih-lebih nandangi kegeluhen kerina Saitunndu, Bapa. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin.